Na, abo bungnai ko, abo bungnai. Ramsongkor VC ni bising klaijak Developara o borom gwnang Sunil Debbarmani nokno tangwi rinani bagwi chini Simna YTF bodol rok bai tei dol khai mililaino tini bini nokno tanglai tongo. Tei bini mokol rok bo hamya, khunju rok bo hamya. Tei bini logi song bo kwrwi kha. Tei bini kebo kwrwini bagwi chwng joto chini YTF mililai tini o Developara o bini nok tanglai tongo, khwna khai complete wngnai. Hwnkhe chwng saimano je bini kunu bata rok bo wngya kho. Hwnkhe aboni bebostha rok bo chwng khairwi tongo. Tei nok bo khwnani bising no complete wngnai. Tei bini nokhla rok bo chini YTF rok bo tini sap khailaijak. Khwna bo teibo poriskar khai chwng bono riwi rinai. O New Year ni kaisa gift hisabe khoroksa borok chukjak wng tongma jora o chini bubagra ni warriors, chini bubagra jehetu joto lukurokno chubanani bagwi chwngno yapri sedi hin sajak ba chwng aboni bagwi bono kha bai khuk bai tini chubalai tongo ta. Hambai.